Hola chicos, hoy les voy a mostrar algo. Ustedes se quejan de que cuando que tienen todo, o sea, tienen el inventario lleno, así de todo, y cuando salen se borra todo el inventario. Bueno, yo tengo una solución a esto. Tienen que obtener casi todo al nivel completo y hacer esto así. Hacer este truco de agarrar. Si es que, o sea, tienen que estar jugando obviamente en... o sea, se juegan en... o sea, alimenta a tu Brenner. Eso es fácil. Eso es facilísimo. Bueno, tienen que hacer esto, que es como hacer este truco. Tienen que hacer este truco. Tienen que hacer este truco que es tipo así, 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 así. Así agarran cosas y después todo lo nuevo, o sea, todo lo que recolectan lo dejan aquí. Yo diría que... Bueno, para los que tengan el durismo, hagan esto. Y si no, agarran de acá. Disculpe, señor, ¿podría mostrarle velozmente un truco de magia? Lo siento, niño, no tengo. Agarran de... Vamos, será muy rápido y además este truco le volará la cabeza. Agarran de su puerta. Es todo lo que necesito. Voy a tomar su vaso para liberar sus manos y se lo voy a dar a mi querido asistente Melvin. Asistente. Solo sígueme con asistente. Ahora, recuerde, aunque le volará la cabeza, esto no es más que un simple truco de cartas. Así que comencemos con cortar el mazo. Usted me dice dónde me detengo. Bien. Ahora escoja un lado, cualquiera, uno